Komið sæl og velkomin í þennan fyrsta föstudagsþátt okkar hér á N4. 2018 gengi í garð og það boðar alltaf eitthvað gott. Við ætlum nú að skoða músagang og svolítið vandræði og við ætlum líka að kynna okkur hvað verkmenntaskólinn að bjóða upp á núna. Svo ætlum við að gera upp árið 2017, við ætlum að fræðast afmæli Káa verður 90 ára þessu ári. Og ræða líka flugelda en hingað í sófann komin Hildur Eir Bolladóttir, prestur í Akureyrarkirkju og þáttastjórnandi hérna á N4. Velkomin. Takk fyrir, takk. Gaman að fá þig þarna megin. Já, ég hef líka gaman að því. Jú, þá hef ég leyfi til að tala rosa mikið. Enn meira. Já, því ég er viðmælandinn, ég þarf alltaf að passa mig þegar ég er þáttastjórnandi að yfirgnæfi ekki, viðmælendurnar náttúrulega. Já, það er þessi kunst. Það er dálítið kunst, Maður þarf alveg að hemja sig og temja. Já, og þú veist, áður en að ég fór að vera með hana þátt, þá var ég býsna vön því að fara í viðtöl og hafði bara svolítið minn háttinn á í því, að bara ég fór á stað og bara svona svo ítt og takk og ég bara tala, Já. Svo þetta er svona presta syndróm, eins og maður segir. Já. Og svo þegar ég fór að gera þáttið, þá þurfti ég svolítið að dempa mig og ég var smá tíma að dempa mig af því að ég var svo upptekin af því að það væri svo bara alltaf verið að tala, Já. Skilurðu? Já, skemmtileg viðmælendur. Já, skemmtileg viðmælendur, þetta bara svona fór á flug, En mig langaði svo að fá þig til að ræða þessum áramótaheit við okkur. Já. Þú varst að strengja áramótaheit. Já. Ég gerði það sem að ég ákvað að fara svona, sem fannst aldrei svona raunhæft og kannski gæti tekið fleiri með mér í það, Þú veist, ef þetta snerist bara megrun hjá mér, þá var það nú kannski ekki marga. En þetta varst mér varða kannski svolítið marga og þetta var það svona í grunninn að varðveita töfrana í samskiptum og í nándinni sem við eigum þegar við erum augliti til auglitis í samskiptum. Og nú ég alveg samfélagsmiðla kona, eins og margir vita og með stóran hóp eða marga vini á Facebook og virk þar og hefur notað það lengi og finnst það bara á margan hátt mjög jákvætt og gagnlegur miðill á svo mörgu leyti. Hvernig helst finnst þér hvað nærðu með þessu? Með Facebook? Já. Mér finnst náttúrulega Facebook snilldar auglýsingamiðill og til að koma skilaboðum á framfæri og til dæmis eins og bara fyrir mig í kirkjustarfinu að segja frá því sem að gerast upp í Akureyrarkirkju og svo náttúrulega hef ég verið með pistlasíðu og það að vera með pistlasíðu, það eitt eins og annað þegar maður getur deilt pistlinum inn á Facebook, þá hann komin á flug og mér finnst það mjög gaman. Að því mér finnst gaman að gefa af mér og mér finnst gaman að tjá hugsanir mínar og skoðanir. Og færðu viðbrögð strax til dæmis þegar þetta komið inn á Facebook? Finnur þú viðbrögð strax? Já, það náttúrulega málið. Það gerist svo fljótt þar, þú veist. Og auðvitað náttúrulega líka mikil endurgjöf og maður bara mannlegur og manni finnst það líka gaman og maður langar að vita það eða heyra það að eitthvað hafi áhrif en ég vil líka vita það ef eitthvað eða það þarf að gagnrýna annað því ég get alveg þolað það líka og ætlast ekki til þess að þetta sé allt gleift, bara kokgleift, Breikkar ekki bakið svolítið þegar þú ert orðin þetta opinber persóna? Jú. Og ég ég hafi bara frekar svona breitt bak og til dæmis varðandi athugasemdakerfin hjá miðlum, þú veist, eins og Vísi og ég hef nú oft verið tekin þar fyrir og eitthvað svona. Það snerti mig alveg óskaplega lítið. Fólk spyr mig stundum aðeins og miður sín, kannski fólk sem tengist mér, finnst það illa með mig farið. Það vel fólk sem þekkir mig ekkert, Og það bara einhvern veginn að mynda sér skoðanir á einhverju manneski sem það þekkir ekki. Ég ekkert viðkvæm nema það varði eitthvað fólk sem að ræðst að mig persónulega og þekkir mig, veit að það ekki alveg að þú veist sem á að vita betur, fattaru, og fer einhvern veginn svona að stinga í persónuna í staðan fyrir að fara í málefnið, En þá erum við komið kannski að nándinni, Og það það sem þú ert svo mikið að tala Já. Og þessi sjarmi í samskiptum. Og að því að tala þetta með að stinga, að því að auðvitað þannig og ég hef nú stundum verið vænt það á Facebook að vera viðkvæm, fyrir gagnrýni og annað. Ég hef alveg fengið þá gagnrýni að vera viðkvæm fyrir gagnrýni. Og auðvitað getur það alveg verið í einhverju tilvikum, ég skal ekkert neita því. En ég hef þá afstöðu, fyrsta lagi, svo ég byrjun á einhvers staðar, að ég út í starfi þar sem ég hitt alveg ógrynna fólki. Það bara eðli starfsins. Ég líka
sko, ég líka þannig starfi, ég get ekkit valið hvaða fólki hitti og hverja ég umgengst, sem bara gott. Ég hef engan rétt á því, ég get ekki sett mig í þá stöð, ég bara umgengst allt fólk og það mitt starf. Og sko, það þýðir að þegar ég að skrifa eitthvað á Facebook, þá ég alltaf meðvituð það að ég hef ekkit valið það þegar ég fyrir út á götu að bara hunsa fólk, skilurðu, og bara láta eins og, sko, ég þekki það ekki eða það sé mér ekki sambúðið eða annað. En sko, það getur verið svolítið erfitt ef þú ert ekki, sko, meðvitaður þetta og þú skrifar bara alls konar hluti á samfélagsmiðla og svo ferðu bara út í bannlífið. Og sko, hvað ætlar að gera? Ætlarðu þá bara að taka þá stefnu að þú bara horfir ekki framan í fólk sem þú ert búin að vera að tala eða tala kannski ónærgætni. Þú veist, ég hef ekki leyfi til þess að gera það. Þú veist, ég finn mig ekki hafa leyfi til þess að gera það í mínu starfi. Og það kannski eitthvað sem ég veist að fólk þurfi að hugsa svolítið áður en að það tjáir sig, til dæmis á Facebook og öðrum samfélagsmiðlum. Og kannski að upplifa meira að þú sért að tala beint við þann sem þú ert að tala Alltaf að hafa þau huga. Alltaf að hafa þau huga. Og ég segi fyrir mig, þó ég sé ekkert fullkomin og ég get örugglega gert eitthvað til að mistök og sagt eitthvað ósmekklegt á Facebook, það ekki það. En ég hef þetta samt alltaf í huga. Þú veist, ég svo meðvituð það að því ég alltaf í samskiptum við fólk og veit ég get ekki valið. Að þegar ég að skrifa, þú veist, ég hef alveg orðið hvöss, skilurðu, en það þýðir það ekki að ég get ekki mætt manneskjunni, þá veit ég bara að ég myndi segja þetta við hana augliti til auglitis. En ég skrifa ekkert sem að ég gæti ekki sagt manneskjunni augliti til auglitis. Þetta er náttúrulega grundvallarregla. Já, og svo annað sem ég langar að segja, til þess að vera jákvæð og uppbyggileg, að af því ég hitti svo margt fólk, þá hef ég svo góð reynslu af fólki, það er svo merkilegt, fólk í nánd og augliti til auglitis í samskiptum bara nánast undantekningarlaust sko frábært. Það er minnst að þetta er ekkert eitthvað svona ég er ekkert eitthvað svona hæpa, nei, ég er ekkert að búa þetta til og bara segja eitthvað svona í bláinn. Sko ég meina ég með fólki í sko aðstæðum þar sem fólk hefði raunverulega ákveðin hátt leyfi til þess að sína klærnar eða kannski sína ekki endilega sína bestu hliðar eða bara berskjaldað á allan máta. En nær samt einhvern veginn að gefa af sér, nær að vanda sig í samskiptum og nær jafnvel að gefa af sér. Þú veist, það er í einhverjum sko skelfingar, sko sorgaraðstæðum og jafnvel þar sem jafnvel þar sem fólk að koma vegna þessar erfiðleikar í hjónabandi og annað, fólki tekst samt að sýna aftur alveg ótrúlega bara mikinn kærleika og svona bara komar að segja, þú veist, bara, gæsku og virðingu. Sem að, sko, þannig að, og svo aftur getur maður að skoða Facebook og þá svona einhvern veginn, sko, stundum verði ég alveg bara svona miður mín, að því ég svo bara, býtu, þetta er ekki svo veruleiki sem að ég kannast við og raunmynd samfélagsins. Af hverju heldur þetta sé að breytast? Hvað er það? Er það kannski líka bara hin hliðin á samfélagsmiðlunum, að þú þarft svolítið að vera með, þú þarft að vanda þig? Já. Eða hvað er það? Ég held að hluti af þessu sé einmitt þessi að fólk gleymir því eða finnur ekki til ábyrgðar gagnvart því að þegar það fer frá tölvunni og út í mannlífið að þá þurfið að mæta fólki sko augliti til auglitis. Ég held að það sé ein hliðin á þessu. Og svo getur náttúrulega, ef maður snýr þessu við, svo getur það líka orðið og það er svona hættan með samfélagsmiðla að fólk fari hreinlega einangra sig félagslega vegna þess að þetta er bara, það er einfaldar að vera fyrir fram á tölvun og þú þarft ekki að vanda því jafn mikið. Akkurat. Svo er það líka einn þátturinn. En svo er líka eitt sem ég hef ágjörð á, þeir sem kannski eru og hafa alltaf verið félagslega einangraðir. Margir segja, það er nú gott fyrir þá að geta verið á samfélagsmiðlum. Jú, það er auðvitað upp á vissumarki gott, en það er alltaf ekki gott að það verður til þess að viðkomandi æfir sig ekki í því að vera í raunverulegum sko, samskiptum. Og ég segi fyrir mig, ef að ég væri ekki alltaf umgangast fólk og væri bara fyrir fram á Facebook, þá myndi ég ekki hafa rosalega mikla trú á íslenskri þjóð. Skilurðu? Þá fyndist mér ég ekki lifa í eitthvað rosalega skemmtilegu samfélagi. Satt best að segja. Hvatningarorðin fyrir 2018, komdu með þau, meitluð. Bara varðveita töfrana í samskiptum, varðveita sko nándina og sko muna það að við þurfum alltaf að vera að æfa okkur í sko samskiptum. Maður er aldrei fullnuma og maður æfir sig ekki nema að gera hlutina. Þú veist, það snýstu það. Þannig að fara út á meðal fólks, þú veist, leggja síman frá sér, eiga raunveruleg samtöl. Það þarf ekki að hafna samfélagsmiðlum,
það er bara að nota þá sko sem hækju en ekki sem grunn í samskiptum. Flott lokaorð, yndislegt að fá þig og gangi þér sem best. Takk fyrir. Og við höldum áfram hér í föstudagsþættinum eftir smástund.